So, you've touched a couple of times on light. Mm. Okay, so people might have a view of cultural geography, and if mm -hmm. they don't, they're now starting to get a little bit more of a picture right. of it. So, light, how do you come to okay. be interested in light? And that's. Okay. I, I mean, I know I've talked to you about it before, yes. but there's a bit of a circuitous tale. I there think, is a circuitous way. tale. Yes. Okay. So I'll explain that. Uh, and so what happened was uh, uh, about six years ago, a colleague of mine, Steve Millington, and I were driving around Manchester, around Christmas time, and on the many of the houses in very, very defined kind of working class areas, because there was a very specific geography to this, were what, what's become known in Britain as chav bling. Okay. And chav bling is like Christmas lights put on the outside of people's houses, often in a kind of very undesigned way. So, but what's, import, what's important about these lights is that they've got to flash, they've got to be bright, they've got to be green, they've got to be Christmas colours, so they're going to be green, gold, red, and they've got to be festive. And so no design, a kind of idea of kind of bombarding or adorning your house with these lights. And we were very interested in these and we thought how cheerful it made britain at that time of year, you can imagine pretty grey uh, it made britain kind of vibrant in some ways and uh, so we started to think well, well why don't we do a project on this it's really interesting and so we we uh, as you do we kind of googled christmas lights in in the uk and we were astonished to find that what the most references were to kind of dedicated websites or newspaper columns uh, and those websites were wholly concerned with vilifying these Christmas lights and we, we couldn't understand it. We thought, what's going on? Why are people so unhappy about these jolly festive displays? And the reason that they were unhappy was that they, I think, this is, was our take on it, was that they violated that most precious middle-class commodity, which is taste. <laughs> it was a crime against taste. And what was kind of interesting in that kind of the way in which the kind of discourse went was that the crime against taste was also accompanied by all sorts of assumptions about the people putting the lights up. So they were invariably feckless. They must be on the dole. They must be, you know, and, and not on the dole and work shy. Not only on the dole, but work shy. They must breed like rabbits. They must take drugs. They must not give a shit about their neighbours. That was how they were portrayed. And we were astonished to, to read this. And so we thought. I wonder if they are like this, these people. So we went to interview them, and as you'd expect, they were kind of community-minded, community-spirited people, many of whom had started putting up these lights, and then it became very onerous. And they wanted to stop, but the neighbours had said, please keep putting your lights up, it's really nice, it brightens the place up. So they took on that role. Anyway, as a, as a consequence of carrying out this research, we tried to find out about what had been written about geographies of light or geographies of dark or geographies of illumination? And the answer was, in the whole history of geographical thought, there was virtually nothing had been written about light, darkness, illumination, which seemed just extraordinary since, as geographers, we're interested in space, landscape and place. So is landscape that we talk about then only that which can be apprehended by day daylight? And even then, landscape by daylight. daylight has particular kinds of qualities bestowed on it by the time of day by the quality of the light by the season and so forth so we realized that there was this giant gap there and so subsequently i guess you could say that the the project that i'm involved in at the moment looking at light light and space light and landscape it's infinite you know it could go on forever interestingly as is often the case with these things you suddenly find that gr gradually other people are coming to this conclusion as well and so there seems to be a bit of a groundswell of people starting to write about light independently of each other and then suddenly you know they you, they kind of coalesce and so it's now possible so i for instance uh, i wanted to have a, a run a session at the AAG Three years ago on light we got two people responded and we did run a session four of us four papers uh, this year, though well, last year rather at the AG, we put another call out for light and we had 24 papers. So it kind of tells you that, that although you, you, you often think that kind of what you're doing is original, usually it's not. <laughs> There's this kind of, you know, current of work that's going on in, in all sorts of interesting ways. So Christmas lights then takes yeah. you to other things that are yeah, about light. Yeah. Yes. Which eventually ends up with you here, right? That's right, yeah, yeah. So the following the Christmas lights then what we, we talked to the Christmas lights people all very sweet charming people and they said we said what causes you to put the Christmas lights up and many of them said we love going to Blackpool we love going to Blackpool illuminations Blackpool illuminations so Blackpool I should explain is commonly called the world's first working class holiday resort which is probably true it was uh, emerging in the kind of 1870s 1880s to service the kind of mill workers in Lancashire, in the cotton mill, cotton mill towns of Lancashire, Uh, when they were suddenly you know, given a little bit more holiday time than they had done previously. So they flooded, flocked to Blackpool, to the sea, to the seaside. And uh, it's full of the kind of cheap and cheerful amusements you might imagine, and that you'll be familiar with from uh, you know, resorts here, you know, fairgrounds, uh, theaters, uh, comedy shows, drinking establishments, ballrooms and so forth, piers, going out into the sea but then the um, the season would end at the end of August in you know England northwest England after August it's not when you want to go swimming in the sea uh, and so to extend the season what they did was to develop three uh, uh, two months when they would start displaying illumination and that illumination subsequently extended to cover the six miles of the seafront and uh, It's become I guess it was kind of it first kind of started it really started about 1924 25 and so it's been an institution ever since it still exists So it's nearly 100 years old and people go to Blackpool to look at the illuminations and these illuminations are fascinating these are not cool illuminations we are not talking cutting edge design here we're not talking Scandinavian minimalist <laughs> lice or anything like that we're talking about cheap uh what some people would call tacky but i think kind of a pay in some way a kind of testimony one to a kind of local tradition of vernacular illumination and two they kind of testify to endlessly kind of transforming dynamic qualities of british popular culture in that they kind of represent you know movie stars pop stars television stuff off the television and various other kind of crazes and themes of Britain. So if you track back the, what the illuminations, what, what, what are featured in the illuminations, it's an extraordinary kind of array uh, that kind of testifies to British popular culture. Anyway, each year about three, mil, three to four million people go to the illuminations and on certain days, weekends and bank holidays, the place is rammed and people walk up and down the promenade, they walk the six miles on the promenade or they get, they get on a Sharabank or a tram and they consume the illuminations and it creates this fabulous buzz in the town. And so what really interested me about Blackpool in particular, first of all the two things. First of all I was interested in its continuing local vernacular tradition and what's extraordinary about Blackpool and unlike nearly everywhere else that in Britain is that the lights are still made locally. So they're not contracted out. It's a council operation. Okay, the Blackpool Council pay for the illuminations department. There's a kind of tradition of producing particular kinds of uh illuminations it's very much a craft tradition and it, and it kind of persists to this day many light designers oh, many people many commentators might say this is outmoded. actually very sophisticated light designers love them because they're not like anything else Uh, and then the second thing that's really interesting that really interested me about Blackpool was the atmospheres of the place so as i say on a kind of bank holiday or a weekend there's this extraordinary feverish jolly atmosphere's large numbers of families uh, move up and down the promenade laughing joking you know and and so the the uh, the project that i set myself was to think about how how does light in this sense in in this particular sense contribute to the formation of atmospheres So what is an atmosphere? An atmosphere is a difficult thing to get at. Right? But we all know it. We all know if we go to a sporting occasion or a, or a rock concert or something like that, there's an atmosphere there, right? But to actually depict it, to describe what that is, is quite tricky. And so the task that I set myself to, to try to work out what that, what that illuminated atmosphere was like at Blackpool. So that's other research that I've done. The, the third sort of stage has been to think about the opposite of light, that is darkness. So how might we think about darkness? And how might we understand darkness in an era of particular, uh, an era that's particularly over-illuminated? We might say we live in an over-illuminated era now. It certainly, it was kind of interesting, I was talking to Ben earlier, and in Australia, you can, you can confront darkness much more easily than we can in, in England. Right? There's virtually no dark places in England. It's very difficult to, to see the stars, you, you know, a much more kind of crowded island, Ambient illumination everywhere; very difficult to see the stars, and very difficult to come across any kind of darkness. So, because of that, they've created dark sky parks, designated areas where you can go and look at the at the, uh, at the stars, and you can go and experience a dark landscape. So, one paper is focused on that. I've done another paper uh, more recently about eating in a dark restaurant. So, how do you experience darkness in a restaurant when you can't see the food? How do you, how, so there is such a thing? There is such a thing in London. There's a place called Don Lenoir in London. You can go, you go into, you go into the back room. Uh, you, the, you, there's, a, there's a bar, you sit at the bar and then they guide you into the, into the interior of the restaurant through a series of winding corridors after which you can see nothing. Abs and I mean, complete pitch blackness. <laughs> and then they sit you down at a table. Spill, the waiters spill all the... No, the waiters are blind and they know exactly how to negotiate their space. So they got, yeah. Yeah, they're blind, yeah. They employ blind people to, to negotiate the space wow. and to serve you. And then so you get, what most people do is they opt for the surprise menu. You sit down in the dark, you wait, <laughs> and your meal arrives. And you don't know what you're going to eat. And you sit there and you taste the food. The, the food seems kind of especially enhanced. The conversation becomes particularly intimate with people you've never met because you don't make judgments on them about them because you can't see them. Okay you you're not going to judge people for the way they eat because it's impossible to see. Uh you become much more attuned to sound and texture and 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 taste. But curiously the the extraordinary thing about darkness in this context is that nobody knows what they're eating. Even if it's a very familiar thing like asparagus, rhubarb, chicken, they can't identify it in the dark. Even if they think it tastes delicious, they don't know what it is that they're eating. So in thinking about darkness i'm kind of interested in these different dark in these different kind of contexts in which we confront darkness in an overilluminated world in the context of the further context that 300 years ago night um ex ex life after nightfall was primarily lived in the dark okay and it's something we're not familiar with and Some of these dark attractions I think it uh, it's kind of interesting to think about the way in which darkness has been revalued and re, re as something that isn't necessarily full of spooks ignorance the devil but actually it's there are kind of qualities that it can that can, that it can provide different ways of thinking and apprehending the world